Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ва саллим. Ҡәҙерле дин ҡәрҙәштәрем, беҙ һеҙҙең менән, әлхәмдүлилләһ, бер китапты үттек. Ураҙа мәсьәләләренә ҡағылышлы Абдуразаҡ ибн Абдул Мухсин тигән ғалимдың китабы ине. Уйланыҡ-уйланыҡ та шул уҡ ғалимдың, шул уҡ авторҙың икенсе китабын да үтергә булдыҡ. Ни өсөн тигәндә, йыш ҡына кешеләр доға тураһында һорай. Доға ҡылырға өйрәтегеҙ әле, нисек доға яҡшыраҡ ҡабул була, ниндәй мәсьәләләр бар доғаға бәйле тигән шундай һорауҙар күп. Шуға бер бәләкәй генә китап таптыҡ та ошо авторҙың, шуның буйынса һеҙгә дәрестәр бирергә булдыҡ. Был китаптың исеме Кәлимәтун фи фиқхи дуа. Ягъни доға фиқхы тураһында һүҙ, кәлимә тигән һүҙ, үҙе лә һүҙ тип тәржемә ителә инде. Кәлимә шәһәдә тигән һүҙ бәйләнешен ишеткәнегеҙ барҙыр, әйбәт. Кәлимә, ягъни һүҙ. Ошо доғаға ҡағылышлы фиқх мәсьәләләре тураһында китап айырым бәләкәй генә, шуны уҡып сығырбыҙ иншалла. Күп файҙалы нәмәләр ишетерһегеҙ үҙегеҙ өсөн. Был ысынлап та кәрәк. Беҙ уйлайбыҙ бит инде, доға ҡыла беләбеҙ, өйрәндек, нисек башларға, уртаһында нимә әйтәбеҙ, артабан нисек булырға тейеш, белгән һымаҡ бер яҡтан. Ләкин барыбер ошо мәсьәләгә бәйле айырым китап уҡыһаҡ, күп нәмәләр нисектер икенсе яҡтан аңлашыла башлай. Был китап 48 биттән тора. Бөтә һөйләмдәрен дә уҡырға тырышырбыҙ, ҡәрҙәштәр. Бәлки ҡайһы бер һүҙҙәрҙе ҡалдырһаҡ, был һеҙҙең файҙағыҙ өсөн. Кем ғәрәп телен өйрәнә, уға мына ошо дәресте бәлки ғәрәп теле йәһәтенән тыңлау файҙалы булыр. Бисмилла. Өсөнсө биттә бөтә китаптарҙа булғаны кеүек, Алла Тәғәләгә хәмд, пәйғәмбәребеҙгә саллаллаһу алейһи вәсәлләм салауат яҙылған. Беҙ әйттек, ошо Алла Тәғәләгә маҡтау һәм салауат, пәйғәмбәребеҙгә саллаллаһу алейһи вәсәлләм салауат һүҙҙәре Йома хөтбәләре тигән китапта бар. Тулыһынса транскрипцияһы менән, тәржемәһе менән ҡарай алырһығыҙ. Иннал хамдалиллаһи нахмадуху ва настаинуху ва настагфирух ва натубу илейх ва наузу биллаһи мин шурури анфусина ва сайyiати аъмалина ман яхдихиллаһу фала мудилла лах ва ман юдлил фала һадия лах ва ашһаду ан ла илаһа иллаллаһу вахдаху ла шарика лах ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху саллаллаһу алейһи ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Был һүҙҙәрҙе йома хөтбәләрендә, мәҫәлән, имамдар уҡый, таба алырһығыҙ. Артабан. Фә иннә мауҙуа фиқһи дуа мауҙуун хафилун ва муһим. Доға фиқһы тигән мауҙуҡ, ягъни тема, ул бик тулы һәм мөһим мауҙуҡ ти. Лил ғая, ныҡ, бигерәк. Лиәннәһу мин фиқһи дин. Ни өсөн? Сөнки был диндең фиқһы, ягъни динде аңлау. Ғәрәп телендә фиқһ тигән һүҙ, ҡәрҙәштәр, ул аңлау тип тәржемә ителә. Ягъни динде дөрөҫ аңлаған кеше ул кем? Ул фәҡиһ. Фиқһ ғалимы, бының турала хатта хәдис бар. Әйбәт. Ваҡат ҫәбәтә фил хәдиҫи сахих. Сахих хәдистә теркәлгән, килгән анин наби саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әлбиттә пәйғәмбәребеҙҙән саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ул әйткән: Ман юридиллаһу бихи хайран юфаққиху фид-дин. Кемгә Аллаһ Тәғәлә изгелек, хәйер теләй, шуны диндә фәҡиһ ҡыла. Юфаққиху фид-дин, ягъни диндә фәҡиһ, диндә белгес ҡыла тиелгән, әйбәт. Был көслө хәдис, көслө мәшһүр хәдис. Артабан дүртенсе бит. Фә фиқху дуа хуа фиқхун фид-дин. Доғаның фиқхы, ягъни доға тигән мәсьәләне, мауҙуҡты аңлай белеү, ул диндең фиқхы, диндең үҙен аңлау. Бәл хуа фиқхун фи джанибин азим ва мухим лил ғайя. Хатта ти был диндең бер ҙур өлөшөн, йәһәтен, яғын аңлауға тиң. Ядуллу лизалика ҡаулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәләм. Һәм быға ошо Алла Тәғәләнең һүҙҙәре күрһәтә, ишарат итә. Фәдуллаһа мухлисина ләһуддин. Аллаһы Тәғәләне саҡырығыҙ, йә Аллаһы Тәғәләгә доға ҡылығыҙ. Фәдуллаһ, доға ҡылығыҙ. Мухлисина ләһуддин. Динде уның алдында ихлас тотоп тип әйтелгән аятта. Ихлас тотоу, тимәк, ул мына башҡорт телендә ихлас тигән һүҙ йыш ҡына ниндәйҙер бер күңел тулыуы һымаҡ ҡына итеп тәржемә ителә бит инде бит. Ләкин ихлас тигән һүҙ ғәрәп телендә, ҡәрҙәштәр, ул тимәк тик Аллаһы Тәғәләгә йүнәлеү, ихлас, исключительно тип тәржемә итәләр бит русса. Тик Аллаһы Тәғәләгә йүнәлеп доға ҡылығыҙ. Күңелегеҙҙе ниндәйҙер икенсе илаһтар менән, кешеләр менән, өмөттәр менән бәйләмәгеҙ, тик Аллаһы Тәғәләгә ялварып доға ҡылығыҙ. Фәсәммәд дуа динән. Һәм күреүегеҙсә, бында доғаны дин тип атаған ти. Аллаһы Тәғәлә ошо аятта доғаны дин тип атаған Ғафир сүрәһенең 14-нсе аяты. Кәмә әннәһу тәбәрәкә вә тәғәлә сәммә дуа ибадәтән фи ғайри мә аятин фил Ҡур'ан. Шулай уҡ Аллаһы Тәғәлә доға тип атаған, ғибәҙәт тип атаған доғаны шулай уҡ башҡа аяттарҙа. Мәҫәлән, ваҡала раббукум удуни астажиб лакум. Һәм һеҙҙең Раббығыҙ әйтте, саҡырығыҙ мине, миңә доға ҡылығыҙ, астажиб лакум. Һәм мин һеҙгә яуап бирермен. Ваҡала раббукум удуни астажиб лакум. Артабан. Инналлазина ястакбируна ан ибадати саядхулуна джаханнама дахирин. Миңә ғибәҙәт ҡылыуҙан үҙҙәрен өҫтөн ҡуйған кешеләр йәһәннәмгә кәмһетелеп керетелерҙәр ти. Йәғни Аллаһы Тәғәләгә доға ҡылырға теләмәгән кешеләр бит. Тимәк, ул диндән баш тартыу менән тиң. Мына, мәҫәлән, кешегә әйтһәк, Аллаһы Тәғәләнән һора тип бит. Әгәр кеше шулай тәкәбберләнә икән, әй, кәрәкмәй, мин үҙем эшләйем тип, мәҫәлән. Тимәк, был кеше ышанмай Аллаһы Тәғәләгә. Аллаһы Тәғәлә уға ярҙам итә алыр һәм был кеше Аллаһы Тәғәләгә йүнәлергә тейеш, унан һорарға тейеш тип ҡабул итмәй икән кеше. Был бер генә осраҡта була, ҡәрҙәштәр, тимәк, ул мосолман түгел. Һәм ул тәкәбберләнә. Ул уйламай, уның бөтөнләй күңелендә, ниәтендә юҡ шундай тойғо, мин ҡыйын саҡта Аллаһы Тәғәләгә ялварып йүнәлергә тейешмен, һорарға тейешмен, унан тигән уйы юҡ кешелә. Фәсәммә дуа ибадәтән. Күреүегеҙсә, был аятта ла Аллаһы Тәғәлә доғаны ғибәҙәт тип атаған. Артабан. Вә һәҙәл мәғнә ҫәбәтә фис суннә фи хәдиҫин Нуъман бни Бәшир. Шулай уҡ сөннәттә, йәғни хәдистәрҙә был мәғәнәлә аңлатылған. Мәҫәлән, Ан-Нуъман ибн Бәшир риүәйәт иткән хәдистә пәйғәмбәребеҙҙән саллаллаһу алейһи вәсәләм килгән, ул хәдис әйтелгән: Ад-дуа, ад-дуау хуал ибада. Доға ул ғибәҙәт. Доға ул ғибәҙәт тигән пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм. Бәл ثبت في المستدرك للحاكم وغيره من حديث ابن عباس رضي الله عنه مرفوعا. Шулай уҡ Мустадрак тигән хәдистәр сығанағында, evet, хәдистәр китабының береһе ул Мустадрак әл-Хакимдеке. Шунда ти Ибн Аббастан риүәйәт ителгән ошондай хәдис әҫәр бар. Афдалул ибадати дуа. Иң яҡшы ғибәҙәт ул доға. Иң яҡшы ғибәҙәт афдалул ибадати Әд-дуа тигән һүҙҙәр бар, ти. Бишенсе биткә килеп еттек.